Tato te wheloa I ma wha wheloa I le anganga pa I o le atua le nei tai au. Ia whai tato ma whai taulanga I le atua. Amen. God is good all the time. Amen. Let's sing a song of victory to the Lord this morning. Come on, team. Let's sing that song. The time for all people from every land to come together. Now is the moment for worship. We enter in with holy nothing. He's worthy, exalted. He's high and lifted up. Sing to the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing to the Lord. Lavishing with love. Let the praises ring in the sanctuary. Is the time for all people from every land to come together. Now is the moment for worship. We enter in with holy nothing. He's worthy, exalted. He's high and lifted up. Joyful noise in the sanctuary. Sing to the Lord. Lavishing with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing to the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing to the Lord. Lavishing with love. Let the praises ring in the sanctuary.
joyful noise in the sanctuary. Sing, sing to the Lord. Worship with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing. Hallelujah. Make a joyful noise. Amen. O ai se wa fia fia I nā alanga ia. O ai la ale fia fia. O le mamalu ale atua, iei le oli oli, e iei le malosi, e iei le whaasa o lo tonga, e iei foi le wha malo longa mo tātou le nei tai au, e le mawhai e le malulu. Amene. Ona whaafewehina I tātou. Because we are in an unshakable kingdom. That's the kingdom of God. O le malo le atua e le mawhai ona luluina. Amen. So as people of the kingdom of God, I want to iluluina oe, but I want to epa u. Amen. Hallelujah. God is good. Amen. Hallelujah. We're going to sing this song. We need to know the God that we worship. He is Jehovah. Oh, Jehovah Lavaia. Jehovah, oh, Father, we come before you this morning. We come before you this morning, Lord. We open up our hearts, Jesus, and we sing a song of praise. We sing a song of worship. Your rain to fall.
te laus fulmalavalu. Fai pus fulmaleiva. Solo ngailalo. Open to me the gates of the temple. I will go in and give thanks to the Lord. This is the gate of the Lord. Only the righteous can come in. Samoa to maya ya tia u fai to ole ami otonu. O te ulfale atu ai ma o vivi atu ya Yehova. Ole fai to ole nei o Yehova. E ulu atu ai e wa ami otonu. I will praise you, Lord, because you heard me, because you have given me victory. O te vivi atu ya te oe awana e tali mai ya te au. Wa vea foi oe mo ufa o le tanga Yesu fai puma naia. Ai o le tai au le nei, o lo tau tala i le loto. A tau tala e ta tala le langi, e ma tala lava le langi ia. A o ta ua, e ta tala o tatu loto. So open up our hearts. The Spirit of the Lord is in the house. Sau foi le nei tai au e te nofo mai le mele na ma tatu nofa tasi le nei tai au. Fai mai o le fai te to'o ale nei. O le langi ia, o le lotu. Tango tu'ulo lima i lo fata le nei tai au. Mai fai atu Yesu te fia mafuta ia te oe. O le loto lea tapuai. O le mea fo le nai fia sila ia ile atua le tai au le nei. A wai e te talaina le loto. Tu atu lo tātou loto ile atua ile nei tai au. Fia oifo le anganga o le atua e mafutaina lo na anganga i o tātou anganga o tātou loto le nau. Tātou te vivi ma le mautinoa ma tātou vivi ma le iloa tātou te maua o ia le nei tai au o loa fia o le fale le nei. Fai mai ale se fa tu e le mafai o na fia mai le tu tau i le alu atu ia te entali tonu o lo soi fua lo ia te i tātou le tai au le nei. O ia le nai fai e le tāpua inga, e tāpua i ma le mautinoa, e tāpua i ma le iloa, tāpua i ma tātou maua o ia le nei tai au. It's from our hearts. The attitude of our heart is to praise His wonderful name. Mai bol besele nei ta tala fai te to ole langi se ili lingi mai lo na nganga ya tātou. Hallelujah, matu te talo le na le nei tai au lo matu watua. Te tala fai te to ole langi se ya matu tapua i le nei tai au. Mai o matu loto le nei tai au lo matu watua tātou toi pepese. Tātou tula i le nei tai au ma tātou pepese atu i le tua le pese o saulia le fai pese. Yes. Yes. No mamalu lilingi mai fatumu mai tatala le. Yes. No mamalu lilingi mai fatumu. Sia tō tātou lima o tātou whai atu tala na langi e tā poinga. No mamalu lilingi mai fatumu mai tala le langi. No mamalu lilingi mai. Open up our hearts to the Lord. Yes, Lord. Open our hearts to the Spirit of the Lord. Let Mama Soro Makesete.
Open our hearts. Le loto te tsala le le tayao e chakwai. Bamaso bosho bamaso. Yes. Yes. Salo tato loto e fata fea ile nganga o le tsua le tapo inga le tsua. Beso goso.
Mātou te alalanga, mātou te tapuai, mātou te malaau I lo suafa, e paia e mamalu, sili. Glory, glory, Jesus. Kosotoria, makosotoria. Oh, mama, makosotoria. Yes, we bow down before you. We exalt you. We bless you. You are forever. We praise your name. We glorify your wonderful name. Hear me, hear those two are five famabau. With the lay oi, famabau oi. Sara makosototo. Masiria makosoto. Exalt the name of Jesus. Glory, glory, glory. We bless your wonderful name. Yes. Pamayo tangata uma oefa leo manava leola eifo matapua ia te oe etapua ime uma ia te oe lo mato butua. Glory, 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 glory. Yes. Praise your wonderful name. Glory, glory. Yes. We exalt you. O Lord, vivi ile langi ile tayo lene. The Spirit of the Lord is in the house. O Lord, feel my tato ile tayo. Elangona mai ile tapo inga ile tayo. We exalt your wonderful name. Yes. Ailangona e tui lumo le tuale nei tai au whapa matato wifo atu ya teia. Awai le oe whapa bau oe. Yes, Jesus. Glorify your wonderful name. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Yes. Sua mamanae matou te vi ia oe whaababau. Matou te vi ia oe. Supu oe e whababau. Sing hallelujah, uplift the glory, uplift the word. Sing hallelujah. Everyone worship this. Yes. Pese matau tala tala ilona vinga. Yes. Epa ia, ema malu oi. Hallelujah. Yosho cho cho ya mato.
Chau chala le chai ole manu malo. Chau chala le suole le chai ole vinga. Yes, solo mako sotola makisitia. Alma masika pot sotoria. Oh mako soto. Yes. Pese atu tupu oe o tupu e whaababau. Tupu oe o tupu. Mato te mia oe. Tupu oe o tupu. Lau whaafitai le tua le lei tai au. Whaafitai o lo soi fua ia. O le mea le ola ai tātou. Thank you for your spirit, your presence in us. Wai mai e uina maa lea se malanga. Ai asa vavali le ala lea fatasi ma oe mātou te manuia I le aso ma le aso. Ia vi ia oe whavavau le nei tai au. Mātou te patipatia lo walofa wai sili oe. Wa sili lo walofa ia I mātou. Ia vi ia oe whavavau le nei tai au. Whaafitai ono Yesu lo walo wa fo ina mo I mātou. O mātou mau ai le ola, o mātou malo lo ai, o mātou loto mo mātou tangata. Whaafitai le nei tai au I le nganga o le tāpua inga. Mātou te whaamanu ia te oe lo mātou watua wai sili oe whaamavau. Si o mātou lima le nei tai au ai o mana o mia le tatalo le whaamalo longa. In the name of Jesus. Taloi mai mamai tinga, mamai whaingata in the name of Jesus. Ia malo lo. Mamatou tau waveina lau wha malo longa I le aso ma le aso. I le taimi ma le taimi le tūla mi nuti o lo mātou wola lo o ia te oe. Talo le wha malo longa I le mawhau le tino. In the name of Jesus. Mātou te vi ia oe, mātou te whamanu, ma whaafoi le vi inga ia te oe le lei tai au. Ma mātou whapea tua ia te oe le vi inga I whaavavau lo mātou atua. A wā le vi inga I whaapopo I le vi inga. Lo mātou pati le lei tai au I whaapopo I lo vi inga. A wā oe vi ia I whaavavau,
Hallelujah, Jesus. Talo wa fionga I fola mo imacho. Ngā luenga le au ngā sasai le nei tai au. Me uma mātou te whaia, mātou te tuina atu yo au. Aua nei fo I fua sa tasi le nei tai au. Aia mātou langona lou whetalai mai mo I mātou. Ia vi ia o Yesu le nei tai au. O lou suafa e la tuai le mātou te talo, tātou ala langa whaatasi, amene. Toi alanga mai, amene. Whaliu stasi le nei tai au, mawhaia I le lei le ali. This is the day that the Lord hath made. Yes, this is the day. This is the day that the Lord hath made. That the Lord Yeah, has made. Rejoice. Yes. We will rejoice And be glad in it. and be glad in it. This is the day that the Lord Has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord. Sing it again. This is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. we will Rejoice. We will rejoice and be glad in it. and be glad in it. This is the day that the Lord Has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord Has made. Ua, te vai atu pe ele fia le si vaenga. O te lei loa la po lale me fa fia I tātou. When in the spirit of the Lord, a tātou iai le angango le tua, e atangia mai le angango le tua, le a tātou le tua. Te isu plasi la le pese, mai fai le si tangata, ai mai sa tua la tultilo te, pe fa u le si vaenga pe ele malu nunta au. Ai sau te fale Yova, sau te manuia, e te soi fai manuia o le tua. 1, 2, 3, 4. This is the day. This is the day that the Lord Yep. has made. That's That it. the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. This is the day That the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has. Ole asolene, ole asolene, na faya eleli, na faya eleni. tato che oli oli, tato che Oli oli ma fifia ia, ma fifia ia. ole asolene, na faya eleli, tato che oli oli, ma fifia ia. Ole asolene, na faya eleli. Ya wala ia. Tātou alala mai lalo whaaftai le lei tai au. O lea e fia sisiva e whai au ia ono tātou. O le salamo len whai tau tātou tai au. Lai e mbale verse lei lalo. Whaapela ia, e te tau fo i o tātou fia. Mai le la sa mai yo mai le ya sa e te tau on tātou whaaftai le tua malona alofa o tai mai tātou reverb ia tu ai la reverb fa mo le mai fa filo ia le le tai au le lofo le tua o tai mai tātou mai se tātou ma tua tātou te ma le le tai au o le tātou te processa fo ile o le o le whaata maina, o le au whai ngā luenga, ia ai ngā lue le atua lona mana i ana mawenga. Amene. Le fwoi lau tātou leitai au fia lava i le atua, tātou whiloa i fwomel tātou tamā le leitai au, manuia i le lofa o le atua. Ia Yesu, mas tātou pati whaftai i le atua le leitai au.
Ia, o tātou tina le ele, tala fo ile ade. Pamai Yesu toi titi no tau wa ai mai lea. Toi titi fo ina tau le toi wa ai mai lea ia tea. Ia lae malanga atu Samoa i pokalame le tua toi foi mai foi. I mai tātou tama matua lai Samoa. Ia manuia mamu le lofo le tua. Tātou whelo i lava ia so tai mai le tua i lona alofa. Pei mo lunga lau whainga aruenga, mo tau whaltua, ma loso i fua le lei tai au. Ilo i atu, ia whelo i foi le au sina. Ta mama tina ma tutu o senga lea. Ia ma lo foi mo le tapu inga. Ia le au ngā lulue, whaamanu ia tele le tua ia te utau la tau tatalo. Whafolo le tua lo tau soi fua. Ia tātou te mafuta ma fia ai. Tātou i kāle sia lau sunga le whailau tusi mo lo whalitua. Ia mese foi le vasenga o to ila mo to whalitua. Taina le vasenga o te akon mo to whalitua. Whaafelo ia tul tātou sauninga o le leitai au. Whaafelo ai foi le tātou pa ia malungo le tātou, mawalungo le tātou i kāle sia mai tupu mai se yo o ia tātou whanau pepe. Bi ia Yesu. Anga le lei foi whaamanuia so stasio mafuta le leitai au. Oe o mafuta mai mo mai le tapu inga le leitai au. Ia anga le lei le atua whaamanuia. I le tātou mafuta i le lei tūlā, man le fo yaso. Ia, tātou sauli whaalongolongo le fionga le atua, leo tāpena mai le sunga i le whaafengainga, ia pasta tau sangafou, iona tana mai le South One, ia o tātou whaila unga le lao le lei tai au, ia ai mua na tu atu i le whaifi au ma le lātou pese. Usu mai se tātou pese, whaatali le whaifi au, po le ala na ata le la whai mo tātou. Tu pe al tato pule la ai tua ia la tati atu sunga i whaafenga inga ia mo tato pul kalame le yaso anga le tua la anga sa a loa le pesi pe ia tauntu la tato ia pe fa pe tato la anga sa ia e fa manuia le tua le nei tai au su pese ia on tato fa longolongo le fionga le tua. Holo tatalo hia wina Mailo anganga paia Holo une anganga Pai mai mawailo faola tanga Ese me afai ngata Ole ola le nei olanga Tafia mafuta bea ma oe Ile ola e fava Ole au fama losi Tawale nei olanga Tafia mafuta bea ma oe Ia so maolo nei ola Tele taimi o whaingata O te tau ma whai bea Ole umi o lo nei ola Te moli maui loa lofa Malosi mai lo nei anganga So mai levasa Lo wali e au no hama oe O pe ale ai O so mauti noa O laule tangi atu Talia maiolo nei manao Avea
bear my oe. Yes, oh, Molone, Yola. Till it's taking a final time. Oh, take down the flight there. Ole, umi, olone, Yola. Say, Mori, Maui, Loa, Loa. Mori, Maui. So long, Yola, till it's a year final time. Oh, till town the fight there. Ole, umi, olone, Yola, se mori, maui, loa, loa. Hallelujah. Ja, mai statou pati la po alama mone tua. Le tua manu malo. Ja fuailo, tau soi fua mo le tatou wola. Tatou mau waile nei taeau manuia. Taeau fia fia. Taeau le manu malo. Taeau le tala lei. Whawhino ia tuai lo tatou ainga. Ma tua le fale. Whawhino ia tu tatou tama ina wale no poia le no fua. Tina lo Samoa. Ya, ma lo mam lama malanga manuia. Ia leli. Alo dele soifua manuia. Alo lo tele leli. Ia leli fa tele tua ona oi. O lua o matua. O se whamanuianga i o matuola. Pa ia lau whainga luenga. Tofi ele tua mo tau whale tua. Ma lo le langi. Ma tafi. Ma lo le wholau manuia. Pa ia le teiteinga le kale sia i ona maenga. To ina a kono whale tua. Ma lo le tau atai. Ma lo ngā lului. Mai se tapu inga mau iau sina sina. Ma lo le. Soifua lau le lei. Afteila o tou. Talo fai pea.
Manui ai whaiva. Au ngā lurua ai le kalesia i ona vaenga sesi. Pa ia la sirasi o tātou ainga tupu mai e. Ainga wō mai masani mai whai on tātou whaitaulanga nei tai au. Ia, vi ia le li. Lama ia tātou whanau. Haftai le atua lo tō soi fua manuia. Ia, haftai te mamā mo le avanoa. Soli tuina ai. Tua le pula lao tātou mātua. Te au au nā tuai ia te oe ala i le fionga le tua. Hallelujah. Masani ana whaila utala lea. Tēne lava mea e manui ai le loto. Tēne foi wha manuianga le tua. Lono whaali mai. Ma lono whai lo lana upu. Ua ese foi le nei vai tau ma le levo leo tātou wola ai. Amene. Le mea lava lea sa ili ai le loto i le atua. Nā le mea ai e tau ma le aso. Amene. E amana i masina wa. Ngai vai aso tua nai. O ina lava lo folau mai ai le mea lea pe whaali mai e le atua. Aina wau loa te sauni mo le asala nei. No whai le atua. Whaftai mo la upu e tuina lo loto. A o lunga le platforma le pule la ala i tonu yo. Vai yaso atoa. O nanu whalongolongo ai. Le sau atoa i ale la unga le fiala. O le confirmation anu whawhitai ai le tua. O lo whaali pean le atua. E ala le naupu. O le taeo la le nei mar whiau au mai le atua. O nei le tusio. Ma taio lua sulima. E nofo pea i nai le tala le nama. Mo mata ia. E ina wala unga. Fai se au le. Launga le na launga ile. Tu funga poto e wha vaelo na whale le papa. O ina peina te tala ai ele antua. Manui o le loto. Ma le nganga mana ma faufaua to ma le tino. Ma tala i pea le whiau lea. Tilo ai le mātai o lua sulima. E tolu wha ta oto na ta oto i nā. Maria lo loto le launga umale nā. Ua pea ova marfase fulu pe fia e foi upa. Wha ta oto mua o tau pou e to se fulu. Wha ta oto lona lua nei ai au nama tāle ni a 5 lua tasi. Ma le whata oto muli nei nalo. Le wha sinonga al matai. Amene. Te whai tau mara whai mua lua. Tolu mara wha mole lava. Ali e pasta tupe pa ya ole mai ka leo tele mai. Whai mua e le wha. Wha mole ya. O ia na aso. Tu sai le malo le langi. Tau pou e to se fulu. O e na ave la tau la mepa. Mala tau atu e whaaftaya i le whaato a whaia wā. Ua popoto le tō lima o i lato. Ai wā lea le tō lima. O e wā lea ua ave la tau la mepa. Ai E le ave ni whankuau. Au e poto. Ua aven sua o ia la tau whanu whaatasi ai ma la tau la mepa. Amen. Au na tolu mataleni 5 lua
tas. Ngai lalo. Foi upue. Sufa, sulima ngai lalo. O te fia tala noa ian te oila nei tae au. I se mata upu whapea. Ie e poto. E te ola. Poto e au auna le atua. E mana o mia le atua. Ntangata. E au auna ina le atua. E popoto e au auna. Aleluia. O ar fesili tele lea. No fesili ai. E leo whamatala po la mea ngai loa ai. E popoto isi e vale aisi. E leo whamakala. Pau ala kala. 5 popoto. 5 valea. O lea lai fia malama. Po la me wai loa ai. E popoto isi ai vale aisi. Ao lea lo lotu uma le lotu e tesi. Amen. Taito mua. E se fulu tau pou. E popoto isi eva. Taito mua o le upu tau pou. Lala me kau o le kau pou. Aleluia. O le afanga ka mai ngal kala fifia. O la matu tau mo fai e. E vali atu mo fatino o le introduction le launga la fai aku. Nga mako ngā lulu e matua matimalo po i pese tae olu nei. E faata atu ia te oe se ata. Se kau wha makala kuai po le arme e kau ole tau po poto. Makalengi e 5 ma le lua. Ma le kasi. Ma le wha masingonga makai po oai e ulfafo oai e ulfale. Amene. E le leile ngā. E ki kilo mai ai. Mai kau puea mai ai. Po le ale mea re kau poula e fai. Kau pou poko. Ale ale mea kau pou vale ala e fai. Usila. Nga whaakingo ko si ngā kalanga umi ale mea wa umangi a sa malea sa o fai de kalanga. Ai nga wha emwa ko si ngā ka. E fi soangi mai de kau wha makalanga atu ia te oi. Po le ale mea oele e fai kongo le loku. E tei loa ia. Po e se kau pou poko, po e se kau pou wā. Po e fo e se kau pou, po e o se. Tamatima, are you ready? Po e mai le ata lela kam whai. Tamatima la foi pesi. Kau pou poko. Check 1, 2. Move, kai. Kau pou valea. Sao ele valea ngai kau pou ang pau ai. Se kau fa e mo ko le akala. Kau pou ma. E ko se fulu. Nga, oka se aule lei. Fa sanga uma la ulo. O le taito le vaenga le o kau pou. E kukusa uma. Ngai te malama me kau pou. A kau le kau pou. O le tangata mama. Fa sa mo pupua. O le tangata paia.
O tangata le ilo se leanga. Ngai le vese kau pou se kanga kau ele le le olanga. O le taito ngal vaenga le. E kau mala ku kau pou. Longa winga. Ele inka mai kanga kau. A kau lo kau pou o lungu ma kau pou o la fanga o kanga ka ave ia ile. Fa lo alo mai ai lunga le kupu e kau dalo le. Lua. O la mepa. Ko fu mala ko mala mepa. La mepa le vaenga le, la mepa le vaenga le. La la winga le kala. A kau lo la mepa. O Yesu i lo wola. Longa winga. O Yesu la wola. O Yesu la wola. Vai vai mangai. O le la mepa nga o la te wolanga. Ngō mai mala mepa. E o mai foi mala mepa longa winga. Wola Yesu i o la te wola. Tai to longkon. Lela e sele menga ju sila mai. O le e me le keri le vaenga le. A sila mai vaenga le po ala ko me i pong i lima po. Na mai mali mai pi lima mo whakawhaka. O ingala. Lela e se mako. They carry something. But they not carry something. Amen. La mepa. Koi fang suau. Ban manga ngayola ko fang suau. La mepa. Ele lo pra me ola la mepa. Usi la fa fonga. Me ilaka ko kau paula lo i. Ko kengo fonga fomo como moe ai, mai lo i. Vi ele atua nei tai au. Au e lala mai ile malu ole atua. O oe malau firfilinga. O te fia male mau ia te oe nei tai au le firfilinga. Na mafua o na manuia lo wainga. Na o firfili le ola. Na o firfili Yesu Keriso. E avea mali im faula. Na o fai ale firfilinga poto. Mo o wilo ai. Ele fisilingia la o firfilinga tonu na fai. E la unga pea le mole mau. Po le firfilinga tonu le tangata o le atua ingo ya Yosua. Ina wa fai atu Yosua le nuu. Israelu filifili o tau. Po ai tau te au na iai. O ai le atua tau te muli iai. O ai fo i le atua tau te fia atua iai. E la unga pea le la unga i lau loto. Ma o whaafta iai le atua. That was my right decision. Na o whai iai whirwhilinga lea. A wau, ma lo wa inga. O filifili, o te muli ia Yesu. O le ava noa la nei mo oe. A fia manuia la wa inga. Talia le li o le ola. Filifili le ola. Manuia ai oe. A toa ma lo wa inga. Amen. O le fe au le tau pou potol nei tai au. O le fe au le ola, o le fe au le alofa, o le fe au le laveai. Fai mai Yesu, o au le ala, o au le upumoni, o au fo i o le ola. O se lai fi aluatu le tama, e ui mai mua ia te au. Ai fai mai Paulo ia Roma. Roma, ia o tau loto atu i mea ilunga, o le ola le ama le manuia. O le ola e ola iau, e ola i oe, nei e o le ola e whaavavau filifili le ola. E ola ai. Amen. Tua. Whamaile tala tamalo yopu. O le a o talia ea na o melelei. Ai whaafifea meleanga. O le winga o le saunoanga yopu. O le a o talia ele malosi.
Ai ale mai. Lo ainga nei tai au. Na sau no le tonu o yopu ya te ia. Fai mai aia. A me te le fai ai lo watua. Se ye tanga ia nei lo tino. E papala mai lava lo tu mua i se o le lofi o vai. Ai fai mai le tala le tangata o le atua. Le tangata e mawaa i le atua. Le tangata e wha moe i le atua. Le tangata e wha tua i le atua. Fai mai aia. Se awe te tau tala mai le vā o whawhine vā le lea. Amene. Eli emil nei tai au. O le ale leo le nai te whafonga iai. O le ale leo le nai tau tala atu ia te oi. Awa toi wha manatu le tala le tau popoto. Pe leo lo tai au ele nei. E te wha pe atu ai. Le leo o le wha vai. Le leo le fia iai. Le leo le busua. Sau ia Yesu le tai au le nei. O io le ala upumoni mai maleola. La Ioane. Il nei tai au. Wha mania le atua i lo finangalo. Amen. Praise the Lord. Ina ua o talia, Yesu e avea ma li ima whaola i lo ola. Ua whaasaloto ina mai au i le angasala, le polonga o le angasala. O lo moli mau ai, Ioane mua, o lona fai upu esful malelua. A o i lato uma na talia o ia. Ma whātua tua i lona suafa. Na ia avatu i ai o lea manuia. Ua ta ua fo i lato o whānau a lea tua. O le leo lo alanga. Talia nei Yesu. E o lai oe. Malou a inga. Amen. Vi ia le atua ele nei tai au. O le atua matautia. Ra ava le whawhine tani. Whai mai na ia whaalongo. I le atua o Israelu. Ma li ua i lona loto. O lea na ia filifili ai i le poto. Na te ave lona a inga i le atua. E whaaola ina i lato. Filifili i le poto. Ina ia manuia oe malou a inga. E ala i le whaaola tanga Yesu. Amene. Whaftaita mare nei tai au. Wo mai au tangata wa lātou talia lau si ufonga. Lātou te fia talia oe le li o le ola o Yesu Keriso. Whaia se amatanga le lei, whaia se amatanga fōu. Whawhitai mo le lātou whiriwhilinga poto le nei tai au. Te le lovi inga Yesu. Amene. Amen. Sauni ne matai al malanga. Ona ia tui nā tule o ana mea i ana wauna. Tuna talengi e lima, lua i le tas, tasi le tas. Whatatau e tusa ma le mea nā te mawhaia. A wauna, o le atene vai mai ai taupo. O le atene nā le te tilo mai. Saula matai. E rei whapiko. E rei mangaku whapiko. Aina tofu umala tau. Ma mea na tuu iai. Amen. Sila mai. Pola le ata le la ta watu. Aliem, this is the encouragement for you. The Bible says in 1 Peter 4 that each of you must use whatever gift that God has given you, whatever talent that God has given you,
for his glory. It says, those who speak must speak as one who speaks from the very words of God. Those who serve must serve as one who is serving with the strength given by God. Why? Because at the end of the day, God gets the glory. God that gets the praise. So my family this morning, the many talents that you have, the many gifts that you have, let's glorify God. Give him the praise and all the glory. Come on, team, in Jesus' name, amen. My brothers and sisters, who are we to be called by God? As it says in his word, not many of you were wise in the eyes of the world. Not many of you were powerful. Not many of you were rich. But God used the foolish things of the world to shame the wise. God used the weak things of the world to shame those who were strong. So my brothers and sisters, if God has given you a gift, if God has given you a talent, come. Make yourselves available to God to be used for his glory today. Father, may their lives be used for your kingdom. Sama ia veo la tola. Ia au nei lo malo. Ile swafo Yesu. Amen. O tau uma ua wha manuia ina e lau tama. Ina ulu fale mai e le malo e wha avavau. A wana o fia ai, sao tau whawhanga i atia. No ngā lala, sao tau whainu i atia. No mai, sao tau wasi mai i atia. O leo te whai atu ai atia o tau. Ina ulu fale mai e le fia fia o lo wali. Tatala laufa alomo ia matala fai totoa olo uloto sauni etalia lepa imai Oh
o fofonga le ali e ua o langona lau pa i mai le malosi ma le mana ua o iloa o lau upu hei ai le mana O lau upu o le sulu I o ungae le malama lama foi lea I o uala e famoto ai fatonu ai le soifuanga o lau upu e paia hei ai le mana o lau upu o le sulu I o ugae le malama lama foi lea I o uala e famoto ai fatonu ai le soifuanga o lau upu e paia hei ai le mana o lau upu e paia hei ai le mana o lau upu e paia hei ai le mana Hallelujah. Mai jau bati mo le ngā luenga. Amen. Christian life. We need to live a smart life. Mga umia le poto I te ola ai. Lewa sila mai le ala mea le kau pou poto le fai. Alena o fai atu. No mai uma o tau pou. Tangata mamā, tangata paia, tangata o wala wina le atua. Lua o mai mala mepa. Wola Yesu I o lato wola. Fai mele tala atu spaia. O tau o le mana malama lolang. Ai leo tātou o ni mana malama. O Yesu o ia o le mana malama. Amene. O longa winga taula la mepa. O Yesu e susulu lo wola. Lone tolu. A wise virgin, they carry the oil. But the foolish virgin, they carry nothing. Ala mi mika wa whaorainga. Lai mi mika wa ia Yesu I le oranga. Al whala me lavi. E musu e kalia le upu e olai. Cristiano, L.E.M. Tino o Keriso mai mo mai. O le pilioka o le asa mai ai kupiko. Kau ke auru whala I ka nganga. E mi. Ines ka mai mea whapea. We are a long journey.
sa valinga. O le kalia o Yesu le ola. That's the first step. La sanga mua nga. Ai le nga kai nga. E mga umia le pato mana. E mga umia le pule mana. Ea, ke folau ai. Aisha, mai mau banga va peke kalia lo Yesu ka ko ole lang maupu. La me ko mga umia fo twau. At vale malavi. Kalia le fala kanga. Ala nga le ka ko ke o lang. Ole ke te vali mai o angayo. A ele alu le mana o le anga paia. Kere ka ngu. A le nga maka mai. I fala inga sa mo e fasa. Be honest. Merkala Yesu, mama o ko wale o ko ma. Ele manga ye foi le kala fai o so yo ko karinga, mo ta ko karinga, ele o kanga ko mai o le lang. Ai. Ya la nga mai mau panga i lo po ai o ye leo. Anga va ve kau mai po ai o mo wala ko e mai. Ava la vele kau ke o mai uma kau fa ma ku fi po ai an. Ta vola ka dia ye chua cha ngo fongo fo ai am tanga me o fa ya. Ku yai de ka leng ya ngo lue. Ai ha lu e di chau moi. La me ha ole fai kongo lu. A fai o kau pau. A fai o le wonga ku yai me kau si me. Kau si me ale kua. La lau me ngai fai ai. Kau si la mai kau pou ia. Ngā lua tama tim. Au kau pou mai alale. E la unga i ole kio. Mora kau pou poko. E sewa ka lai ko sewa ko siwa. E fai la ko whanga ua fai la ko kiuke fai la ko ngā luenga. Leu ke no fai aku wha piko ao le aka lenga wadi aku. La ko mori mau ia fai. La ko la unga ia rei. E la unga i ole ki o aso fua to lua to lulu to kovis falare. Umar ngā mea ko tau i koe aku mal siwa ki ngai malau. Fai aku mal play. Ango te lau men poleri e me kau popu poko uma. Oh, mwe. Le fai longa fesiri le maa losio le fale le eri e. Christian life. You need wisdom. Ke mga umia le poto. Poto le hanga paia. Be wise. Be smart. Be clever. Ka kere ngā upu. E o sao ngā upu sunga. Be excellent. Woo! I miss my wise. Be clever. I miss my be clever. Be smart. I miss my ngā. Be excellent. Ya ka role excellent. Ia wo mo. Nga leo nga nga fai konga le kara siango whawat warea ya kulau. Mela le kau sisia ia ka kou mākua. Mai sia ka kou kama. Ia mo moku e selo loko man me leo le anganga ma poloku. Haftai le kuanga o kul fe au le loko. Hale menga o le ye eri e.
O le vision e le aliang. E leo le lotu. Ngā luanga kārai. Ngā luanga kārai. Aisha, ālea. E po pokor ko rima. Lalme lo le pokor ko rima. Ālea. Ar fafanga ka ngaka. E lor fafanga le valer Kentucky mal vai moa no. Lala uruai fi aun ka oko da makanga. Sawi e sua o aongo so. Firi ongo so. Ku iai le kala le rei. Fai ai ma le kala. O e fai ngu mama so. Se fululua e fai ngu mama so. E fa whiwhianga mei tsensi lau loko le mea. The whole world. A se fululua e kārai. Ia ka ngoi whawasenga. O le koe upo a Yesu. Ai lei masangi o vai. E alo le langi. Si kia le langi. O le koe upo rea. Au so. Au ange i o kou kua Yerusalema. Se o kou maua le mana. Ko ole mori mau uma. Ko ke mori mau ia tau. E a makakungei. Se o o ngā kanga. O le whiau ngā reka oko. E umalo le whaka oko rea. Maka upu lufuli man matayo. Lua ongo, lua fiku, lua walu. Koe paseka, wharakainga, whasakaulo, koe kū. Al maka upu lufuli manga, ilalo maka mua. Koe kiti a lua se fulu, kou se fulu isi whaka oko le ka oko ai. Ai whaka oko kongo ai whaka oko lei. A wanga Yesu. E osir kauranga ngasawai. Hallelujah. Elia. E sao lele al sao nganga. Dr. Tempeu. Sao lele a. O le kolo se fulu fiku nge o kausanga. O kou kua vai kua kama. Mau au ngai lalole. Eli em ngā mai e le tua e kiau kenga lui ai. Kolu se fulu fiku kausanga. Mai le kausanga e valu fiku. Until now, I still learning. Deu ke aunga. Kere yalu ase. Sisi afale aunga. Aisa. Lango o lole mea ngā mai e le tua. Le pato ma le mana. O le makau pule sa kaulo e launga so ia ka kukama. O le makau pule pato ma le mana. A mika lainanga. Young people. Mga mier ka kukupulanga le poto. E au ngai le fale o le tua. E amaka kua ia mako viviau. Ai ka kere fa maulunga sao le ia pasta tupe prada. E mo fai kwa wia I'm a master of that. Ka ngoi fa. Mai fia. O le poto ngā mai e renga na paia. Through our dad and our mom. Lei ma sa nga kuspaia compare nga le nga leadership. Kiri whale nga I Piper College la i. Le vai le kafe o, ma le vai le kafe i. Alu e kofo, nga tau e kofo I polalo nga se senga. Aisia, nga o le pela suria. Nga ngai loa le mea ngā. Whai mara kare au le lai vai o ka maseko I mama, ai le mama, se mai. Ai sau le vai whamai pala le vai o Isara, e lua sau molu ai ea. Kua e nunga o ring pop up. Ma sau ma lafa e molu I le vai lea kua e nunga o ring lafa. O le se senga le ngā.
Amen. Kei loa ila mon maula whafonga mai, mo lau chau. Kia, o e ai o e marie. O ingo e marie. I. Ai o maunga, ingo e marie. Ai sa. E se ale vai le kafe o ele mamai se pau pau. E se le vai le punga ia e moru ai wa kua e nunga wa ule le ia. Pe ia pasta le kua. Ko ke vai meo le moro re mea. E leo se molo la se taido o foi sea. Ane moro le poko mai le nganga paia. E whiwanga e auto vai fiau vai mai. Pastor, la le si pi ngai manga ye lo ki ngo. Te muso e kau e. Wala wa wa Yesu. Ango ka ele mo wing vai sisi me bo le vangu le ai mo sira. Langa le fin kala langa o savali ai. O au le si fai fe au e tafi o alanga. Savali ai. Au ngango vai ele poto ma le mana o le atua. Mo loa ngai savali langa savali ai fo le vanga e fo i kua. E kiri fai aku langa o so malo si un fai ngo fasang kau meia. Ha le pote o le mane mana. O le pule mane mana. Ea, fafanga ai fo. Ma oa oi. O ke fasanga i makangi ki kela i makangi e ngaka ia makangi. Ai ni ma fai e ni mo fonga ki ke. Ai ma fai e le pote o mane mana. Kene tau ke ngo whawawal wale ai konga le roko nei sau me whaia. Lewa e vai mai. Mera le manga oi le tua. Eri awa kuale la me pa. E kangu lalo le moenga. Pe whapulau lau i afu. O le la me pa alu si solu. Ke lon me ki me kanga le. I'm so proud ka ngaka lai lunga le kio. I'm so Fano, la le kosi lenga i sia le solua. Hei mele kala le paskolo. Lo kau kala kua o koe lo le poko ngā o inga le kingo. Au kau kala kua o koe le poko ngā o inga le nganga paia. Ala aunga koe inga o lau ngukuma saviri. Le ema se se ai. Ai aki liva le poto le nganga paia. Le nga kanga ai e ke ingu. Ke ai e ke ingu e ke malo lo. Sau ai mui muia e alu e ma upu. I le fio ngā le tua. Sau ai ma kiwa e alu e ka mau ainga. E leo le ka la. O le suafa o Yesu. Ka e o le sualele ka langoa kupe skama. Marfau. E kalangoa uma koe le mele ke ngofo ma. E le ai seisi poko e pei o le poko le ngang pei. A sa unge se fai fia uma kau kia manga. P.A.S.A. te puru ei. La unga koe ke oe ke ngese kau wharinga. Ai uma loko e alu e leimi sau mea o ea o ngai. Lei sau mea o ngā o mauai. Ma le vale ngā alue, ia kurau, sorry e leo le vale. Ai ole, wha au senga, ngā alue la whole upenga e sau la, ua kara lei. Le mane o le tua. Papa kiso le suafo te male alo mane ngā ngapaia. Kau ke moni ma umai le mele ngā. Langa o le moni ma ngā fau le kuma ia. Wa uloa. Kalangi. Ele ia wakua e kangu. Ke o siano. Ua le whai oi ma kakaloku. Whai oi ma tangata au nei le atua. Kakaloku fuko asau e la sa.
O ka kanga lua ma ka au onga. He alu whawhanga kangaka. Whalongo le kala na makai. Ka wha pēha au pōle ale me uru whale ale manguia. Ai se makua au nganga makau. Kianga whai au onga. E whi mere kala na makai. Ngau whia ai. Ngai whawhanga au. Tau whia ai ngu. Ngai whaingu au. Ngai rai so ofu ai. Ngai wha ofu au. Ngau maleli ngai wha whanga au. Hau whare mai ngai asi. Ta whapupui ngai anga le lai ngai whamangalo. Whisa wera kala lea. Au anga le lai. Ulu whale mai e mōka o lo tama. Alleluia. Olo ngā winga la whai e le o aikanga kalara kako me le whai malo le tua. And that's why I'm so proud. Ile mi sionga le maola. We feed the world, we feed the people. Outside there, kau kere ilo aku po ai. Leila kari i. Ma whao leinga po kalamea, tupe ma harofa. Whaia kwa i whao le, kalor whao kanga. E kalia mai kukuila. Kere ropo fia kau sang kaluai. Ai o mai le kaiminge. O la kalinga e silinga la kalaka mai a mahua. Ele ia, ele vai mai a tupe ma lo ele vai a mahua. Awa pia se kalinga whanga ulo manga, wala mai kiki lea. La ka kalo e fia vai mai a mahua, pe a maok Samoa. A o ai se ka ngaka. Whawhekai lea kua. Me ngā manga oi lea tua. Kele, a whak ni a peskama tine whamakala mai le. Le feedback mani moni mauale. Kako ngaluanga kālai. O ka. Woo! Wakau kia. I'm so proud. E leo sali e me mai mamoe mga whangofor for sa. O ke ofo te kangaka ola kulou. Aso sai le se safa ko ailo wanganga. Oi kalo fai. Oi kalo fai. Wo masonga. O le kako wale ma le vai foko ai ele sa. Aure kingo. Aule ku ole loko fia ai aku foi ai pa me ai le farenga. Aule anganga. Pire po pole e ya mangi fu kako sa foi le sale. That is not enough. Sunday to Sunday. Ke ofo ba fa ye ke lo malama le mole o lo wanga la ai. Pa pe yang fia ai lo kingo. Fia ai ngai fia ai ngai fia ai mo e ke mo e ai. Le kanga me ai mar ka fia ai. Mai mawa penga me ai o lo wanga. Ole pulo le ya fo me e ko fia ai ya ma kai o la kala. Ai longa e se fa penga. Ole me la o lunga mo nga la ko pa o ole pa o me la lo. Na vo ko sua pu sai ja po ame ai la ko ko. E pe o ki ya le ai. Ai wo se va penga nga la lo nga. Ka po poko. E si ai ai le nga. Me la le lo ka po poko. O si me wala nga kele me. Kanga ka le nga. Kanga ka fa le nga. Kanga ka si me le nga. Kanga ka ola le nga. Ka po wala. Pa wala. E nga ngai ai kingo ka hau. Fa le ngai ai le fa le nga ka hau. Ele ke kai apo pore ki nganga le ai le nganga le popore ai ai. E usul nga wenga fa sanga le palangi fast fruit kula va yaso. Ai si u yesu fa kani mai le fa sanga aku sei kula se kasi.
Kang ola fa ma sing ma sui ai. Po fel me le ke ai po e moi la lo yo. Po e ku e kau se vea. Woohoo! L.E.M. Be wise. Ngau mia. Poto ola. Poto ngalue. Poto e aonga. Poto e talai. Poko e moni mau. Mea uma. E fai le poko mana mana. La unga uma arkus pa e farsa uma. Au le se senga. Ole ayo kangaka male ayo tangata. Kiusiano fa mai kala Yesu. Pekelu. Balau so. Las ko valongo lar kala tangata echa. Mai o perfecta o ena mia o ai. Au ko las ko kala oia. Punga man pekelu o ke lu solalo le tua. Mer kala Yesu le upunga ka kala mai. O ke fa o lungo le upunga. Kiusiano tu lo wa va culpa io lo fa in alvenga. Kimana malama kala le. Asa ngor fe lungo i, asa ngor e ku. Menga ka wor fe mai Yesu o ke fau la o kalesia i lunga o le upunga ngai fe mai. Oi, ke riso le alo le tua. Ama le pula la le. O le fa longo kangaka. O le tua la saungoa. Ronga winga. Alua kura upu e ai kangaka. Ai maunga. Ingwe mali. Awa le saunga e leo le wai. E le yama se me oina. Ni saunga ava vawu. E le oina sa kangaka. Sa e lor kala ko inga. Launga mai ngā whai whia woki lau loku woki. Koe launga mai mana ngā makua woki. Koe launga mai mana ngā launga woki. Ala launga uma wharsa. Ar wharsa e kau kala, ele poto mane mana o le nganga paia. Le pule mane mana. Me langa ngā lua, ele wari ia ku iei kālengi. Matai lima ngai maia, ma lesi lima rea. Lua ngai maia, ma lesi lua lea. E sau le kasi whai mai. Ngō loa o tangata whainka. Kere se me kere lulu inga. Merkala makai anga re ma vava ma kere lo ke valea. E anga loa nga wheo se meo kere. Mga ko oe alua o mamenga. No. Anga lulu e se lo mea oe nga. Ale wole se mea kala makai. Awanga, fao. Ke siango. Kalio Yesu, it's not enough. Aia, langa a ele aru e se male kua. E fao. Ko sauan makai e ko fao nga mea pe ele ngaru e inga le mea ngai aoi. Kanga fai kau fa kau ko fia ngai kongors. Fa kau ko kau sa mangar ka mai mamoe. Fa kau ko lulu seiko. Fa kau ko ki kangia. Kele ke fiwa lawa. Ar kala lea. Fao. Ave le kele nga mea. O le kele. Kua kuiai mo kuai lau iai. Ia sanga kele. Au le wale se mea. Fafo. Nai maula pang wa pe lo. Ika kau. O le awa ngoa. Hei mai le kala kus pai al tu so. E penum ka pokon. Ua feta lai le nganga pai al. O le aso ngei. Ai wha alongo si fofonga o le atua. Aua ngei wha ma a au kōroko. Ma ngua vai mai o le aso ngei. The youth young people. E u young wha ingo o kōru. O le future generation. Joshua generation. This is your time. Why? O le kaingo le ngang po i re kaukala. Po le ale ume whakari, langa le kei mea wa ese le ngang paia, e le kei mea wa ese le alof kungoa. Whasanga lola i o laulangi me whainka.
O le keimi ngai, whai merikus paia, ma ngu whai mai o le aso ngai. This is our time. Umaku mako le la o le lang. O mai o kou o le upu alanga, o le kaku keimi ngai. O le isi menga makua. Lili vau yo ngi fo le mele. O sorry lili vau ngi fo. Mo ko sao ole. O le filosofia le la unga keimi ngai. A hera fai fi au hawain kau kala mele. Alanga wale le ngofo mai mi kai. Nei o tara mangele loku fa olenga. Lai la unga inga le fi au le. Once you save, you save. Desen mena pe koi fo kai au ko. Koi sao le alo le fi au nga. Ai sau kanga ka la imalanga moni maunga ai alu ya mi kai. Fa fe kai ole fa sia fe sia. Mo fo mi kai le mangele. Ai ku lau kala ile ale maule ai fa ola inga. Mai e won sai ki fa ola ngai, that's it. Pe koi fo ia kai au ki tawa ai le lang. Oi! Hey, ani am, ele che me penga ai le fe kau mer kus pai. Launga nga le sao sao ke ngi ai cha. Ke siano. Wakakala mai le nganga o antikeriso. Alai ka fio fele kuar kanga kanga ka o antikeriso. Ele o kai me kakala mai ai. But the spirit of Antichrist is now move on. Le o sao me nganga ka fa se. Mori mau pepelo. Ke siano. Awar fa kangalo wola. Il pepelo ki apolo. Me ai la lafa. Ko anga ola le poto. Mane man o le tua. God bless you. Not your dad. I'm very concerned of our real person. And now e o tātou ina ia. Tātou I lo, tātou tangata moni. Nanga ole, whaatalinga ole, a fio mai ole li. E mana o mia le malosi o lo tangata moni. Nanga o tātou tangata iei fafu, na te langona ina, le mamafa o le lalangi. O tātou tangata iei fafo, e langona ina ti ngā o le lalangi. That's why we are pressure when we, like how ina e tino mai lo tangata le fafo, le whaafita auli o le tangata lai te tonu. Le mana ia nā o le whaamatala ina o le whaatali o le tangata poto ma le tangata valea. E o le mana ia o le tala lea Iesu. Te maola o tala le mātai o e sfutas.
Mai o outou uma o loo mawhatia I avenga. O mai a tea. E malo lo ai outou. Alanga o le whaitaunga I le whai upuna I la loifo. Mai, come and carry my yoke. Whai mai, o mai e amo lau. Lau amo. Mai o lau a venga e mama. Ona malo lo leo tau anganga. Ele o whai mai e malo lo tau tino. It doesn't speak about the outer being. So utala noa atili ai se teki. Nang ol fasili, ole ale avenga Yesu. Langa a tatou lei loa le avenga Yesu. We don't know how to wait for his coming. O le avenga Yesu. E le o le mamafa o lau anga sala. Langa I le whaingata ia Yesu na oti. Langa vo Yesu la fia Yesu ele mawhaia le oti. Ona whaia ina ia. E ui ei na tele ta anga sala. That's why it's easy for God to forgive us. Al mela e amo Yesu. He humbled himself to be a man. Ngai tangata na muli a Yesu. Na lato wa ai a Yesu. O fafanga tangata. Na ai maona. Ai ina ua whai atu Yesu. That's not the real food I'm talking about. Come and eat my body. Arongo tu loa le ai tangata. Nona winga o tangata. Lato tutari tonu e whaia Yesu va venga. E whaamalo lo Yesu ma. E whaatutu e Yesu oti. Ai le tari tonu o Yesu o le atua. Even the disciples, none of them agree that Jesus is God. I prove to you. Sau Yesu mai lo nauti. Fai mai Yesu yo na so. O lima ia. Tau vai mai ia. Mana tua foi na fai Yesu yo na so. Tatou fei loa I. Fair? Nela wan te oti. Ai o I Galileia. I'll see you there. None of them. Nei masai se o la tau nana. So even though they follow Jesus, even though they believe that Jesus can heal and feed and do all miracles, but they don't believe that God
that Jesus is God. E ala tula Yesu. Ele o yei toma. Nome mei toma ile uso. Au le va ai iai. Au le pa ai iai. Tele tele toma. Thomas, are you really a follower of Jesus? It really speaks to the church. Are you waiting for the coming of Christ? Pain and suffering is coming. What rest do you want? The rest of the body or the rest of your soul? I'm not looking at myself, I'm sick. O la kufaya test. Le leid faku, le leid koko. Le leid umameu. Mai fo mai. Lua mea ngai fale ko. Mai mua ele lava le ai. Longa lua ele lava le rest. Because I understand. Kire popole le malo lolo kingo. O ke popole le malo lolo wangama. Langa a malo lolo wangama. E amo Yesu ki ngalo king. This is the second time lua pona uta otol falma. How le po mua le mfaina umoi. Le oi ol tangata le amate. Ma ke so ngal pupungi ai. Te lo ol tayao. Mo le tangata. Over to try my what is how this tangata un like okay le va ai yo. O tangata uma ia lua sa mo uma te langona te la tuta. Sa vole ha mai haol po e. Paula mo mo lo loto. Lo fa longo tangata e hoi. Ene na tangata fo ia lua is tangata la fa longo to. Tau melo bloto. Tela tu lo fale ofisili ya mam. Mam. Te lo le lima vai aso na o mai ile. Leiva fitu. Mana o mai leiva fitu na lo ulu ai ola. Ai o ti o malu ngai ia tau la. O solo fati ya mam. Well, all of the second night. Io fala ma io fai lo fo ma ino so tu taya. O va tu wa lo fai si. Tanga talia. But to for ma I feel all right. Can I go home? I need rest. O vengo tal so te moi. Wa ol po te le moi on ol piso tanga. Talo fai mam. Le lima mai aso le na uma iai. Na o wai whapea. Whai mai mam. O e anal matawa e tuala e oti. E te oto ha o e pea te le ma. Because o wha manatu mai ia le atua ia te au.
le tala Paulo fa mai. Ua whaatolu na tui e Satan. But God allowed Satan. Nang o le tala Paulo vai mai. Ua tutui mai le tinga. Ina nei whaamaualunga. Langa o Paulo le tangata na ave i le langi sautu a tolu. Whai mai na whaalongo ai i le upu e le mata wina. Or it's hard to tell. And after 14 years, ai whaatanga i le atua Satani le tangata o le atua. Walala na whai ela utala. Nanga le 5 vai aso le na uta oto. I le iwa fitu. O te le o va ai ia te au. I'm ready to die. O te le va ai ia te au. O te tinga aina. But I've seen vision. Melna, ese yalo umafaufa. I'm not looking for healing. Nangala ua ti ngā Paulo. Ua tangi atu i le atua. E whai mai le atua. Paulo, au te wa ai ti ngā. My grace is sufficient. E ala lana o le oi pe o le oi ale lalo langi. Because I'm not looking at myself, I'm sick. But I'm looking at the grace. That God's grace is sufficient. But it's part of my waiting for the coming of Jesus. Whatever time. Elalano mana ata uti yate oi. Mana ia le parable lena famtala le faithea. O le mea wa tupu I tau pou poto ma tau pou vale. They got tired. Wa le lava va. Na la tau momoe. Na langona uma lava le poto ma. Ma le to se fulu a tau pou. Ti ngā o le tina. The suffering. Nga le loa e kau pou valea. Whaid ki ngā. Ono le whaakau mai se mea. Ai ngā le la vāle poko. Is that right? Ngā ki ngā le valea. Anu su e mai se mea le me whai e fōr wawi kau. Ngā le poto. Na tanga ane I lana la mepa. Ngā fō I lai ai suahau. So whatever suffering, ele va pe a kersiango ngale ki ngale. A va pe a fai loutin. A fai mai ele tinga. Ele o estangata. But because we are all human beings, we feel pain. Tato te langona tinga. But only those who wait upon the Lord shall renew their strength. Hallelujah.
Ua fia avatu la le matai se mea. Ia al whalave lave. Leo sau noa tu le whaiwhea. Ana i le tau tala. I le iroa vai vai. Ai sea. Lai loa e avatu i le atua se mea. But it's good to wait. Learn to wait. A le whatalinga o Yesu. O lea ke whaasanga i ki ngā. Pekele mai. A whai e le lavala u kupela i e konge lau rent. E ke le iloa loa whailo tangata lilo le tutonu. E ke whai ala mea valea e whai a ilau. Whaseo e whiri. Tātou tangata manuia. Rau whanau ia o le kālesia, lau whai pisinisi. Concern of your soul. Pai sea, anga alu rau pisinisi e kango whai whaarakingo. Whai ei leo ni tonga fiti. But it really destroys your real person. Ai e mau mea, mau oa, mua, it's part of that waiting. Olo whaakali a Yesu. Nanga le whapena al ti ngā o le mai po lea. No. A ti ngā fo ilo loto i lau marriage. Na te whaalea ngā lau tangata lai te tonu. A ti ngā lau loto i lau whanau. Na te whaalea ngā ina lau tangata lai te tonu. A whaale tonu la lau tangata lai te tonu. Whankake le ngai whaakari sa ua. O Yesu. A teimi uma le te whaatali ai. Te whaalongo tua. Fou alo malos. E te iloai. So le hai e ia te oe. E a mai le lima fōa i o le atua. O le lima tā leni e maua i lesi. Lesi lima. E whaalongo atua lea i le tala lea. Welcome home. Welcome home. So, this is your dad. God is your dad. Sau le lotu, you feel at home i le loko. Ke le ngofo whakangaka ese. Aisea, lai whakali mai. Koe vaila ina maa nei o le mele e whai atu ele. Ele drama team. Nā hoa vakua o mea ia ke oe. E alufa whanga. E alufa ai. E te vai atu i le loto. Lango le mea le sau. I te tonu ia te oe. Po le alo maua o mea. If you don't know, if you don't have the heart to give, e ke maki va. E ke ki ngā pe aru se mea. But preparation is very important. O le tapenanga le nao tātou. Lango lai whakari mai whamsinonga. Whether you like it or not, judgment is waiting. Lai whakari mai whamsinonga. O le maa ngai ai o lo whaatali mai whamsinonga. Pa te kia ruaku ma le lisi. Le limanga e au mai. Le luanga e au mai. Po koe maua isi. O fia fia e. I love the word for today. I want you to close your eyes, please. A whaia ina tā ua le ti ngā ngōwhi.
sta wati ate o e whainga tāla u whaatari. Ai a whaatala u whaatari. Ele iloa e lo lima le meana e watu ele atua. Not for you to give, not only for you to give. Ele ngata e whangai oe. Koe whangai skangaka. Inga ia e aluatu ma le tala mānai ai le o loo whaatali mai. Na e whoai mai. Ua o mauai. Ua fia lo uto alua. Ua fia la whanau. Ua fia la ekalesia. Even my families want to come to church. Ua fia o mai lo a inga I lau ekalesia. Because it's a fruit of those who know how to wait for the coming of the Lord. Te le tinga ina te whaatali le langi te manui ai. E ui ai leo ni o le lalolangi tātou. Ai tau te le ngau le lalolangi. Pea tātou I lo whaatali. Le awhia mai o leli. Lango le whaatali I ai o. E whaafou. Le marusi. Si I loro ulima I le atua. Whai atu sau tala pe a whai o e langonai. No nā lo whai ate oe. Lord, I come to you today. With a simple prayer to pray in everything I do. Let my life, oh Lord, praise you. Sing it again. Everybody sing. Lord, I come. I come to you today with a simple prayer to pray In everything I do. in everything I do. Let my life, oh Lord, Let my life, oh Lord, praise you. sing, praise you. Feel free to worship you.
tātou tū lai vātasi. Via oe. Avea lo uola. Aftai lata mai oe moi mātou. Tai lata mai lau upu. Mai e whaamalama i lau e kālesia. Lau whina ngalo mātou te amo lau avenga. Ina ia malo lo mātou wanganga. Father, we thank you even though we face difficulties in life. Father, we thank you for your word. That our real person must know how to rest in your hands. Ohani tinga elena o mai. Whaingatai whaasanga yeila we kālesia. Lango lo mātou wola i le lalolangi le nei male lalolangi. Ai leo ni o lalolangi mātou. We are different. E ui alai na mātou whaasanga i tinga. Ai alangona o mātou loto. Lau a venga. Oe o le atua. Oe whina ngalo e whai oe ma tangata. Ina ia I loa e le tangata. O na ola I lau manuia. Tai lau wha malolonga I o mātou wanganga. Mātou te le whewhewhe I ti ngā o le lalolangi. Mātou te le whaia ina I ti ngā o le lalolangi. Mātou te le sai I ti ngā ona o ti ngā o le lalolangi. And we believe your word.
ia malolo mātou anganga. Langa o mātou tangata monia, e pala le tino, a o mātou tangata moni e whaatali, whailoa i ma ohe lo malo. Tai te whaatamau a inga ina i mātou. Me he tu uina i mātou te whoai, mātou te whawhanga, mātou te tausi. Ai tele pea mea i maua e o mātou lima. I hui ele whaile lalo langi mo i mātou. Alo whina ngalo, ia mātou manu mahalo le lau langi. Minatu lau e kālesi e o mau manuia. Father, bless your church with such a blessing to know you more. Manuia lau e kālesi e la te loa, hatili, oe, no mātou utua. Atou malau fia e manuia. Io mātou lunga lau manuia le tōl tama. Le alofa tu noa. Tu mui ake riso Yesu. Ona maa whanwhana o loa nganga pa ia. Me ia o il whaavavau lau. Atu uhalanga whaatasi, amen. Can you bless someone next to you before you sit down? Ja, Gina tul fellow tus. I want to hear
Sili sili e se lona poto